E wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Iech zur leschter Emissioun vun der Saison 2015, 2016. Eisen éischte Reportage féiert eis op d'Aweiung vun der neier Lokalitéit vun Hëllef Doheem zu Mamer. Här Direkter, léif Éieregäscht alleguerten, ech begréissen Iech dann haut zu der offizieller Aweiung vun dem neier Bleif vun Hëllef Doheem hei zu Mamer. Dat huet eng laang Geschicht. Mir ware frou, wéi Dir mat Stëftung Hëllef Doheem virun 10 Joer, nämlech 2006, fir d'éischt op Holzem komm ass. Dat war eng formell Demande vun der Mamer Gemeng. Dofir hu mer deemools och zur Verfügung gestallt d'Raimlechkeete vun dem deemolege Paschtoueschhaus. Dat huet och e grouse Succès bei eis an der Gemeng kannt, well Der ganz vill Synergien hat mat Ärem CIPA, deen och vun Ärer Daachgesellschaft, dem HPPA, exercéiert gëtt, a mat Holzem. Mee Wann vill Leit do sinn, da stéieren aner se sech, an dat ware leider déi Holzemer Matbiergerinnen a Matbierger, well Dir Iech därmoossen developpéiert hutt, dass si alleguerte mat hiren Autoen do net méi déi Parkplaze fonnt hunn, déi d'Leit sech erwaart huet. Dat hu mer verstanen, dat hu mer verstanen, souwuel déi Holzemer, mee mir hunn awer och Iech verstanen, well wa mer eng Gemeng si vu bal 9.000 Awunner, An do sinn der och emol vill, déi krank sinn, besonnesch déi iwwer 65 Joer, da si se frou, wann d'Hëllef doheem gëtt. An Dir wousst, dat hu mir Iech ëmmer verséchert, dass se mir d'Stëfung Hëllef doheem bei eis aus der Gemeng net wëlle mëssen, well Dir sidd net nëmmen zoustänneg fir d'Biergerinnen an d'Bierger vun eiser Gemeng, mee vu ville Leit ronderëmmer. Dat huet e richtege Succès kannt. An ech hoffen och, dass mat den Ëmännerunge vun der Fleegeversécherung dann och alleguerten déi Soinen, déi elo gemaach ginn, dass déi och an Zukunft kënnen dispenséiert ginn. Mir haten déi gutt Idee, war den Här Negri, fir op dëser Plaz hei dann de Service vun Hëllef Doheem ze relogéieren. Dat ass en Haus, wat mir kuerz no Amtsamtritt 2000 kaaft hunn. Ech soen Iech nach de Verkafspräis, nämlech fir d'Pizzeria plus dat hei, an dat ware staark Négociatiounen, hate mer seinerzäit fir 20 Millioune Lëtzebuerger Frang kaaft. Haut géing Der soe fir 500.000 Euro, dat ass näischt, mee seinerzäit war dat eng appréciabel Zomm vu Suen, an ech mengen, dat hu mer awer gutt investéiert, well souwuel d'Pizzeria, déi hei ass, wéi och elo de Site vun Hëllef Doheem, dat ass eng Beräicherung och vun dem Duerfliewe vun der Uertschaft Mamer. Fir et an d'Rei ze sëtzen, a well och Zäitdrock gespillt huet, ware mer ganz schnell. Mir hunn 2015 hu mer dat an de Gemengerot geholl, fir dat an d'Rei ze sëtzen. Dat huet kascht 207.000 Euro. Deen Devis, deen ass och respektéiert ginn. Dat war e Chantier, deen ënnert eiser Regie gemaach gouf, ouni Architekt an ouni Ingenieur. An duerfir wëll ech och dem Bauteschef, dem Här Negri, a virun allem och dem Här Altmann Merci soen, well hee sech ëm dëse Chantier gekëmmert huet. Dir gesitt och, dass mer an Eegeregie eppes op d'Rei kréien. Am Numm vun der Stëftung Hëllef Doheem heeschen ech Iech och häerzlech wëllkomm am Kader vun der Aweiung vun eisen neie Raimlechkeeten hei an der Gemeng Mamer. Mir sinn houfreg, haut an dësem flott renovéierte Gebai Iech empfänken ze kënnen. Dës Raimlechkeeten erlaabt et eis, eisen Déngscht um Client duerch eng zentral Lag nach besser ëmzesetzen. Mir betreie vun dësem Centre d'aide et de soins aus eng 200 Clienten an dat mat iwwer 60 Mataarbechter. Ënnert der Leedung vum Här Michel Peters an senger Equipe dirigeante gi vun hei aus eis alldeeglech Touren d'aide et de soins à domicile bei de Bierger aus der Ëmgéigend organiséiert a coordonéiert, an dat vu fréimoies bis owes spéit. Hei ass och eng Ulafsstell fir eis Clienten an Awunner aus der Gemeng, fir sech allgemeng iwwert d'Assurance dépendance, awer och am Detail iwwert d'Servicer vun der Stëftung Hëllef Doheem z'informéieren. Heizou ziele mir och all d'Prestatiounen doheem vun der Assurance Maladie, déi vun eise gutt geschoulten Infirmieren an Infirmièren en charge geholl kënne ginn, souwuel fir déi jonk wéi fir déi manner jonk Patienten. Mir kënnen hei op eng laang a gutt Zesammenaarbecht mat der Gemeng zeréckkucken. D'Stëftung Hëllef Doheem huet sech zu Mamer schonns am Ufank vun de Joren 2000 hei etabléiert, mat der proaktiver Ënnerstëtzung vun de Gemengeresponsabelen an huet och dann 4 Joer dono de Foyer du Jour opgemat. Mir hunn hei fir all eis Uleies ëmmer en oppent Ouer fonnt. Erlaabt mir, Iech, Här Buergermeeschter, souwéi den aneren Gemengeresponsabelen an Ärem Personal, fir dësen neie Site an déi gutt Kollaboratioun iwwert all déi Joren e grouse Merci auszespriechen. Ee Merci och un eis Equipe dirigeante vu Mamer an hirem Personal, déi mat hirem Engagement dozou bäigedroen hunn, datt eisen Transfert an dëst Gebai sou schnell an onproblematesch iwwer d'Bün konnt goen. Iech alleguerten e Merci. D'Kanner vun de Mamer Schoulen organiséiere reegelméisseg Aktivitéite fir Suen fir Fairtrade Lëtzebuerg ze sammelen. E stolze Chiffer vun 9.000 Euro ass dës Kéier zesummekomm. Mir hunn de Buergermeeschter, den Här Roth, de Luc Feller, zweete Schäffen, mir hu Leit aus dem Gemengerot hei, vun der Schoulkommissioun a mir hunn och Kolleegen hei, eis vum Léierpersonal, mir hu Leit vun der Maison Relais hei. Firwat mengt Dir, datt si haut hei sinn? Wësst Dir dat? Majo, ech soen Iech et dann, Mir iwwerreechen haut e Scheck u Fairtrade. Fairtrade Lëtzebuerg, op Transfer Lëtzebuerg. D'Kanner aus der Gemeng Mamer denken nämlech och ëmmer un déi Kanner, déi, deenen et net esou gutt geet wéi mir hei, wéi et eis hei geet an eiser wonnerbarer, schéiner Schoul. Ech erënneren zum Beispill un eist grouss Afrikafest, wat mer viru 4, 5 Joer gemaach haten, wou mer eng ganz Partie Suen un zwou Associatiounen iwwerwisen hunn. D'Idee vum Transfert huet zu Mamer schonn eng kleng Traditioun. Virun e puer Joer hunn déi deemoleg Memberen aus dem Schäfferot, déi Häre Roth, Negri a Schmit, sech et net huele gelooss a sinn an d'Schoul komm, fir deemools de Kanner aus enger Klass e Milkshake a Schocklasbotter aus Transfertproduiten ze preparéieren. Mir haten et dono fäerdeg bruet, ronn 500 Leit, Kanner a Léierpersonal, ronderëm dee gréissten Transfert-Kaffisdësch ze versammelen. Deen deemolege Chamberpresident, den Här Mosar, wollt och bei deem Lëtzebuerger Rekord derbei sinn an huet mat eis Kaffi gedronk. Fir d'éischt mol en décke Merci vu ganzem Häerze fir déi zweet super Oplag, déi Dir hikritt huet. Wa vill kleng Leit vill kleng Schrëck maachen, da kann een d'Gesiicht vun der Welt veränneren. Dat ass en afrikanescht Sprachwuert. Léif Kanner, Dir huet et fäerdeg bruecht, datt net nëmme vill kleng Leit sech beweegt hunn, mee och vill grousser, och d'Buergermeeschter vum Schäfferot, vun der Gemeng, vu villen Elteren, datt déi sech och a Beweegung gesat hunn, fir e fairen Handel. An dat ze maachen, wou Der bei der Aktioun matgemaach huet, Let's step to fair trade, komm mir maachen e Schrack a Richtung vu méi engem fairen Handel. An elo war jo ee vun de Kaffisbaueren, deen op Ärer Kiermes elo hei war an deen am Fong gesinn huet, an dat war immens wichteg, owes hunn ech nach mam Desiderio geschwat an hien huet mer gesot, Lo verstinn ech besser, wéi vill der Dir zu Lëtzebuerg Eech wierklech asetzt fir eis, fir eis Kanner, fir datt mir kënnen e mënschewierdegt Liewen hunn. Dat huet hien hei zu Mamer, mengen ech, däitlech kënne materliewen, däitlech kënne matgesinn. An dowéinter, muss ech Eech ganz éierlech soen, sinn ech ganz frou dodriwwer, well ech hat viru puer Woche selwer d'Méiglechkeet ze gesinn, wat duerch Är Ënnerstëtzung alles u Méiglechkeeten ass. Mir haten eng grouss Delegatioun vun 20 Leit, wou mer an de Peru wären, do wou de Kaffisproduzent hierkomm ass, a wou ech an eng Schoul wär, déi eeben och mat Ënnerstëtzung vu Fairtrade finanzéiert ginn ass. D'Kanner wären do, géif ech soen, si haten eppes mat Iech gemeinsam, si wären esou begeeschtert, wéi Dir begeeschtert sidd. An an deem Sënn wäerte mir och kucken, datt mir weider mat Ärer Ënnerstëtzung. dofir sensibiliséieren, datt sech eppes ka veränneren. Léif Enseignanten a virun allem Här President vu Fair Trade Lëtzebuerg, léiwen Jean-Louis Zeien, a virun allem léif Kanner, Dir hutt haut e groussen Dag, nämlech hutt Der déi stolz Zomm vun 9.000 Euro, 9.000 Euro, dat ass esou vill wéi e klengen Auto, dat hutt Dir gesammelt fir e grousse Projet hei an der Welt, wou mir och als Mamer Gemeng weisen, dass mer solidaresch si mat deenen, wou et manner geet. Kuck mol, mir hunn eng vun deene schéinste Schoulen hei an och op der Kap aus dem Land. A fir dass en anerer nëmmen uweisbar esou Konditioune virfannen, fir dass en iwwerhaapt Schoulen hunn, dofir hutt Dir gesammelt, domadder eigentlech den Ausdrock gewisen vun enger Solidaritéit, dass Dir net nëmmen un Iech denkt, mee dass Der och iwwert d'Grenzen vun eiser Gemeng, iwwert d'Grenzen vun eisem Kontinent Europa erausdenkt. Sinn awer besonnesch frou, dass déi Initiativ opgegraff ginn ass vun eisem Corps enseignant. Firwat? D'Gemeng huet gekuckt, dass mer anstänneg Schoulinfrastrukturen hunn. Anstänneg Schoulinfrastrukturen bréngen eis och ganz gutt Schoulpersonal. Dat ass esou. Geet een léiwer do Schoul halen, wou een eng flott Infrastruktur huet. An ech ka mech erënneren, nach virun 20 Joer, wéi mer Leit rekrutéiert hunn, fir op Mamer ze kommen iwwerhaupt an d'Gemeng fir Schoul kënnen ze halen, dat war ëmmer ganz schwiereg, well gewéinlech krut mer keen op der éischter oder op der zweeter Lëscht. Hu mer herno misste kucken, fir Leit als Chargé ze beweegen, fir dass se bei eis an d'Schoul komm sinn. Ech mengen, dat huet sech gedréint. Et huet sech och mëttlerweil op der Uni Lëtzebuerg erëmgesprach an déi grouss Unzuel vun Demanden, déi mer all Joers fanne bei dem Rekrutement vum neiem Schoulpersonal, déi weist, dass mer do op dem richtege Wee sinn. An do huet och de Marcel huet seng glécklech Hand iwwert déi leschte 15 Joer, dass en dat ëmmer mécht, ouni dass et allze vill Zirkus gëtt. Ech fannen et awer besonnesch gutt, dass Dir dat opgegraff hutt, well mer eng flott Schoul hunn, mir hunn e gutt Schoulpersonal a mir hunn awer doriwwer eraus och ee flotte Programm, dass mer niewent deem, wat reng d'Schoul ass, ganz villfälteg Aktivitéiten hunn. Dat geet vun dem Geméisgaart, dat geet vun der Beienzuucht, dat geet vun dem Sport a Spill, dat geet bis zur Kultur, wou mer Sangen an der Schoul hunn, Theater an dat geet virun allem och mat Liesowenter bis hin zu der Ënnerstëtzung vum Fair Trade, wann ech nëmme puer Projeten ernimmt hunn. Dat ass dat, wat eng modern a lieweg Schoul ausmécht. Dat ass dat, wat eng zu enger moderner a lieweger Gemeng passt. An Iech, léif Kanner, wënschen Iech nach déi lescht 10 Deeg, wou Der musst hei bleiwen, alles Guddes an der Schoul. Wéi sou oft op dëser Plaz si mir elo mam Buergermeeschter Gilles Roth ënnerwee. Mir stinn hei virun dem fréiere Gemengerotshaus. Dat Haus, dat ass 1839 gebaut ginn, no laangen Diskussiounen, an et huet als Ufank als Schoul gedéngt. Et waren zwee Klassesäll hei an uewendriwwer hat den deemolege Vicaire seng Wunneng hei driwwer. Dunn ass dat lues a lues ëmgewandelt ginn no dem Krich als Gemengegebai. An am Krich, den Zweete Weltkrich, do hungen hei Hakekräizer an an dem Rundstedtoffensiv. Dunn ass am Dezember 1944 huet dat Gebai hei als Lazarett gedingt, wéi d'Truppe vun hei no Norde gefuer sinn, wou déi entscheedend Schluecht dann an den Ardenne war. Mir sinn hei an engem ganz historesche Sall, nämlech an dem fréiere Gemengerotssall. Vill kennen der dëse Raum mat engem grousse ronnen Dësch, wou de Gemengerot vu Mamer oft a ganz houlöse Sitzunge getagt huet bis uganks 94. An dunn ass en eriwwer geplënnert an dat fréiert Gebai vun der Protection civile. Duerno, 95, sinn hei de Büros vun dem Buergermeeschter ageriicht ginn. Dir gesitt een deemools ganz grousse Raum, e flotte Raum mat engem flotte Büro. Haaptgrond war deemools vu mengem Virgänger, dat war eng richteg Entscheedung, well vill Leit dann och nëmmen zivil bestuet gi sinn, datt déi awer an engem würdege Raum konnten hir Zeremonie virfannen. Dësen Dësch, dee kënnt vu ville Geheimnisser, groussen Diskussiounen a vill Gestreits matdeelen, wann e kënnt schwätzen. Op jidde Fall eng Diskussioun, déi wäert ech ni vergiessen, dat ass déi vum Wahlowend 1999. Hei souzen déi gewielte 4 Vertrieder vun der DP, do souzen déi 4 gewielte vun der csv. An um Kapp vum Dësch souz mäi Virgänger, den Henri Hosch, deen eigentlech wollt eng Koalitioun zwëschen csv an DP maachen. Et ass awer net dozou komm. Well, wéi sou oft, hu mer gestridden ëm ee Posten, nämlech dee vum Buergermeeschter. Well mer eis awer net eens goufen op deem Owend, fir de Buergermeeschterposten ze splécken, bei 4, 4 wier dat eigentlech eng logesch Decisioun gewiescht, huet dunn csv um selwechten Owend op Propositioun vun der LSAP eng Koalitioun mat hinne gemaach an déi huet, oh Wonner, schonns 18 Joer gedauert. Dat hei war de Büro vun dem Buergermeeschter vun 1995 bis 2002, wou d'Gemengeverwaltung an dat renovéiert Mamer Schlass geplënnert ass. Och freides mëttes hate mer ëmmer hei d'Schäfferotssëtzungen, wou vill Leit empfaange gi sinn. An elo ass dëse Sall, gëtt deen haaptsächlech genotzt fir Kommissiounssitzungen oder wa Parteicomitéë sinn, kënnen déi selbstverständlech och hei tagen. Et ass wéi gesot eng vun den afegste Plazen aus Mamer, well ee gesäit vun der klenger Gemeng bis an eis Pizzeria, an d'Kiercheplaz an alles dat wat an d'Gemeng pilgert. De Büro ass u sech gutt erhalen a mir gesinn och an dem Hannergrond gesi mer e flott Bild, wat de fréieren DP-Schäffen, de Carlo Losch, gemoolt huet a wou heen seinerzeit an den Enn siwwenzeger Joren d'Mamer Schlass veréiwegt huet, esou wéi et deemools als aalt Gebai ausgesinn huet. Voilà, Mamer gëtt ëmmer verbonne mat sengen zwou grousse Sportsgréissten, dem Nicolas Frantz an dem Josy Barthel. Mee déi historesch kräftegste Figur huet awer den Nikolaus Mameranus gemaach. Wie war den Nikolaus Mameranus? Mä dat ass e jonke Mamer gewiescht, dee 1500 gebuer ginn ass, dee sech héich gedingt huet als Zaldot a Chroniqueur ënnert dem Keeser Karel de Fënneften. Deen huet eng grouss Karriär do dra gemaach an hat e groussen Afloss op de Keeser, an als Poet Laureat ass en herno zu historeschen Éiere kommen. D'Geschicht erzielt, datt ëm déi 1550 hei grouss Ausernanersetzunge waren zu Mamer, datt d'Duerf ganz ofgebrannt war an datt den Nikolaus Mameranus, datt deen de Karel de Fënneften heihinner bruecht huet, fir him déi Desaster ze weisen, an dat ass och an sengen eenzelne Laureaten ass dat vermierkt. Den Nikolaus Mameranus ass eigentlech veréiwegt ginn 1987 an enger Skulptur, déi den deemolegen Artist a Professer Mars Schmit realiséiert huet. Déi ass gegoss ginn a Bronze zu Neapel an Italien an déi steet hei zënter 1987, also elo bal 30 Joer, wou déi Statu ass. A beflassen Zonge behaapten, datt de Büst eigentlech den Artist sech selwer dran veréiwegt huet, nämlech dass déi Figur vum de Nikolaus Marmeranus ganz enk déi mat dem Aussinn vun dem Mars Schmit, dem Artist, verbonnen ass. Nom Motto Was lange währt, wird endlich gut war et elo endlech souwäit. Den Pavillon am Brill gouf den 9 Juli offiziell ageweit. Hei eise Reportage. Ech begréissen Iech da ganz häerzlech haut op dësem fréie Samsdeg Owend op der offizieller Inbetriebnahme vun eisem Pavillon am Brill. Dat ass en neien Ament an dem Opliewe vun dësem Naturpark, mat deem mer am Ufank ganz vill Schwieregkeeten haten, bis dass d'Ëmweltschutzpolizei, déi wollten eis schonn eng Kéier dinn, viru laange Joren, alles erëm an d'Rei sëtzen, esou wéi dat misst der Ëmwelt no sinn. Abee, mir hunn et awer mat dem gesonde Mënscheverstand och vun de Verwaltungen et fäerdeg bruecht, dass en d'Leit hei kënnen op proppere Weeër goen, dass en d'Leit kënnen de Park Brill eigentlech esou benotzen, Natur a Fräizäit zesummen. Dee leschte Bijou, dee mer elo opgeriicht hunn, dat ass dëse Pavillon. E Pavillon, dee schonns laang an der Diskussioun stung, well mir haten e scho viru bal 5 Joer an eiser Schäfferotserklärung opgefouert. An et ass wierklech e Plus fir dëse Park. E Pavillon, deen och säi Wee duerch de Gemengerot gemaach huet, net ouni Diskussiounen, wëll ech soen, well meeschtens stëmme mer dat 9 géint 4, dës Kéier war et 8 géint 5 am Gemengerot vun dem 25. Abrëll 2014, wou mer déi Décisioun geholl hunn. Mee ech mengen, et ass eng gutt Décisioun gewiescht, trotz aller Skepsis, déi am Ufank bestan hunn, well mir hunn et fäerdeg bruecht, hei am Ufank vun eisem Park Brill en neie Point de rencontre ze schafen zwëschent Jonk an Al, zwëschent Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger. A mir hu mëttlerweil hei zu Mamer iwwer 50 Prozent Net-Lëtzebuerger. A wann Der sonndes mëttes heihinner gitt oder bei guddem Wieder op de Fräizäitnomëtteger, da gesitt Der, dass bal méi Net-Lëtzebuerger hei sinn wéi Lëtzebuerger. Ech hunn op jidde Fall déi leschten 3 Wochen, wou mer dat inoffiziell a Betrib hunn, kee fonnt, dee gesot huet, et wier keng gutt Saach. Et ass awer och eppes Neits hei fir Mamer an Ëmgéigend, well dat huet sech no den éischte Facebook-Optrëtter ganz vill ronderëmmer geschwat an all Mënsch an der Stad an doriwwer eraus froen, Wéi gesäit dat dann aus? Nu sot Der, Wat huet dat ganz Spill da kascht? Zu Mamer baue mer ni ze bëlleg, mee mer bauen ëmmer gutt. Ma dat Ganzt huet 650.000 Euro am Devis veruschlaagt. Do sinn der vill, déi gemengt hunn, Ma fir dat baue mir iech en Haus. Wann Der wësst, wat en Appartement zu Mamer kascht vun 100 Meter carré ouni Garagen, da kuckt Der dat scho vill méi relativ. Abee, ech soen Iech da mol eng Kéier déi offiziell Chifferen, Déi 650.000 Euro, dat beinhalten 413.000 Euro wat reng Aarbechten ass. Dann ass den Equipement, well och dat brauch een, contrairement zu engem Appartement muss een natierlech eng technesch Installatioun do hunn, déi e bësse méi deier ass wéi enger Privatwunneng, dat sinn 78.000 Euro. Dann hu mer Honoraire fir 10.000 Euro, äusserst bescheiden, ech soen Iech awer herno firwat. An dann hu mer Unvorhersehbares, divers et imprévus fir 60.000 Euro. Mir packen och deen Devis genau anzehalen, 650.000 Euro, déi leschte Schätzunge si 665.000 Euro. Ech soen Iech awer och, wat den Ënnerscheed ass, mee dat sinn déi 2 Prozent TVA, déi zënter 2014 an d'Luucht gaange sinn. Mir hunn duerfir elo no enger Bauzäit, déi sech erstreckt huet vun November 2014 bis Mee 2016, hu mer e fäerdege Bijou hei stoen, mat 16 Plaze bannen, kënnt Der herno kucke goen, 49 Plazen insgesamt. Ech gestinn Iech, et ginn der méi drop, mee Dir wësst, de Kommodo, dee läit ëmmer ënner 50, duerfir sinn et offiziell 49 Plazen. Et ass awer och eng multifunktionell Kichen dobannen. Et ass och d'Toiletten, well dat war eng Demande, déi mer och an dem Schäfferot-Programm stoen haten, nämlech dass mer sanitär Anlagen hu bannen a baussen. Déi bausse si getrennt vun deene vu bannen. Et ass vum Wéckeldësch vun der Handicapéierten-Toilette mat der Handicapéierten oder behënnertegerechter Rampe ass alles do. An Dir gesitt och, et ass e flotte moderne Bau mat vill Glas a virun allem mat Naturholz, wat sech an der Zäit och nach wäert verwitteren, mat dem gring beflechten Daach, ech mengen alles dat wat ee brauch. Déi flott Benotzung, déi kënne mer maachen, well mer eng gutt Kollaboratioun hunn am Daach mat dem Home pour personnes âgées, wou ech den Här Berkes mat senger éischter Mataarbechterin alles do gesi stoen. Abee, mir hu mat der Flexibilitéit vun hinnen, awer och vun der Zentral vun dem Home pour personnes âgées, un der Spëtzt vun hirem President, dem Paul-Henri Meyers, dee sech dat ukucke komme war, huet gesot, Ech maachen der dat an d'Rei, well si hunn nämlech Problemer gehat, ob dat onbedéngt an den Objet social géing vun dem Home pour personnes âgées falen. Abee, indirekt fält et dran, well am Dag si ganz vill eeler Matbierger, déi am CIPA sinn an déi net am CIPA sinn, déi dat hei benotzen. Dann hu mer awer och owes dat hei, wat genotzt gëtt. An duerfir hu mer e bëssen eng Noutléisung fonnt, déi sech awer als ganz zefriddestellend erausgestallt huet, nämlech dass mer eise lokale Schankwiert, wou ass en, de Chef vun der klenger Gemeng, de Claude Lang, dee sech spontan bereet erkläert huet, fir déi véier, fënnef Owenter wou mer elo eppes kuerzfristeg organiséiert hunn, mat haut den Owend dem ABBA-Owend, fir do de Catering ze maachen. Selbstverständlech bezilt heen, wéi och all aner lokal Wierten, déi dat herno wäerte lounen, fir Soirées à thème e Loyer. D'Chantieren zu Mamer mam Roger Negri ass eisen nächste Reportage. Mir stinn hei zu Mamer an eiser Sportshal Nicolas Frantz. Déi Hal ass eppes méi wéi 25 Joer al. Si ass nach an engem relativ gudden Zoustand. Mir hunn d'Vestiairen nei gemaach, mir hunn d'Storen nei gemaach. Mir als Pièce maîtresse vun der Refektioun hu mer elo de Betonsbuedem, deen op Wonsch vun de Veräiner soll ersat ginn duerch e Schwingbode, wéi dat haut an deene meeschte Fäll gefrot ass, si mer elo am gaang des Aarbechten ze maachen. Do muss mer eppes méi wéi 15 Zentimeter Bëton erausklappen. Dat ass eng relativ schwéier Aarbecht an dofir hu mer dee ganze Belag hei mat Plastik zougedeckt, fir dass d'Hal awer hei virun allem d'Zuschauertribün protegéiert gëtt. An da gi mer eis elo mol ënnenan déi Aarbechten eng Kéier ukucken. Merci. Sou, da gi mer eis dat elo mol ukucken, wann Der wëllt. Da kommt mol. Dir gesitt hei dee rise Chantier. Mir ginn dervun aus, dass mer deen elo fir den Hierscht, éischten Oktober, fäerdeg hunn, dass dann erëm d'Sportsveräiner och hei erëm kënnen trainéieren, spéitstens fir Allerhellgen dëst Joer. Net, dass Der elo mengt, ech géif déi Aarbechten hei maachen, mee déi Leit, déi hei schaffen, ech bedauern déi e bëssen an dofir e grousse Merci un all déi, déi déi schwéier Aarbechten hei maachen. Villmools Merci. Okay. So. Jo, Dir hutt elo hei gesinn op der Streck zwësche Mamer a Miersch, mir stinn hei bei den Thermes Romains op der Mamer Kläranlag, eng geféierlech Streck, wou ganz vill gerannt gëtt. An dofir ass elo scho fir d'21. Kéier, wou mer am drëtte Sonnden am Juli en autofräie Sonnde maachen op där Streck, Alles op de Vëlo, vun organiséiert vum Mouvement Ecologique zesumme mat de Gemenge Mamer, Koplescht a Miersch. Déi Streck vu Mamer op Miersch ass 15 Kilometer, kann een also e flotten Trajet iwwer 30 Kilometer maachen op engem autofräie Sonnden. Op all deene Plaze kritt der z'iessen an ze drénken, wéi gesot hei op den Thermes Romains, zu Koplescht op der grousser Kräizung, zu Schëndels an och zu Miersch. Do sinn och Manifestatiounen, déi geplangt sinn. Et gëtt och eng Stempelrallye gemaach fir déi Leit, déi dee ganzen Trajet wëlle maachen. Déi kënne sech op 4 Plazen e Stempel ofhuelen an domadder och herno e klenge Präis gewannen. Ass e klengen Usporn och haaptsächlech fir d'Kanner, fir awer déi gewëssen Distanz do ze packen. Dofir wäre mer, si mer immens frou, dass Der op den 21. Editioun vun Alles op de Vëlo Gift kommen. Dat ass den, wéi der hei gesitt, de 17 Juli. Mir giffen iech elo scho Merci soen an hoffentlech, wann déi Sendung hei eriwwer ass, dann huet iech och deen Dag gefall. Merci. Dat war eis lescht Emissioun fir dës Saison. De Mamer Fernseh mécht elo eng Summerpaus. Mir gesinn eis pünktlech fir d'Rentrée de 15 September erëm. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken, bleift gesond a monter.